Сара Мыркәыла ақыҭа сиит, Мыркәыла сааӡеит, убри ашкол санҭаз, убысҟаны иаҳа аинтерес шьҭысхуа салагеит абарҭ асахьаҭыхра аганахьала. Нас организационный уголок ҳәа убра астендқәа анири, иаҭахқәаз анири еиҭаҳхлон. Аҷкәын дыҟан, сҩыза ҷкәын, Нодар Убериа ҳәа, убригьы убра ашкол ҳаналга, восьмилетняя ҳаналга, ара училище ҳҭалеит, Аҟәа ҳаицҭалеит иареи сареи. Иазхысҳәаау, убысҟан сҭалеит, убысҟан ҳалагеит. Иара аинтерес ахьынтә исоуз, сара саншьа Габелиа Сергеи Михаилович ҳәа дыҟан, рыцҳа, убри саншьа иакәын, убри ҳа ҳахь даалон, аҵара дҭан Қарҭ далгеит. Усҟан сара схәыҷын, убри аҟынтәи ацхыраарагь соуит. Нас ааба саналго, ааба салгара уажәшьҭа ԥыҭк шагыз убри убыс сеиҳәеит, аучилишьче, иҳәеит, уҭасҵоит, иҳәеит, Аҟәа, иҳәеит, уҽеиқәыршәа, иҳәан, нас аҽазыҟаҵара салагеит еиҳа. Уи ашьҭахь Аҟәа сааит, 70 шықәса рзыҳәан, 69-м году. Саан, аекзамен сҭиит, аԥхьа сҽазыҟасҵеит, иахьынӡасылшоз анири, аекзамен сҭиит, ани сҩыза ҷкәын Нодар Убериагь дҭалеит, саргьы сҭалеит, ҳаицҭалеит. И акурс аҿы рҵаҩыс дҳауит Хәыта Аҩӡба, Хәыта Ҭоуҟан-иԥа Аҩӡба. Иара Хәыта Ҭоуҟан-иԥа Аҩӡба усҟаны хышықәса, ԥшьышықәса рышьҭахьы Қарҭынтәи академиа далган дааны, арҵаҩра абас иаанкыланы, убыс инапаҿы ҳнанагеит, асахьаҭыхҩы бзиа, аԥсуа асахьаҭыхҩы икурс аҿы ҳақәшәеит. Ақыҭараҿ шәиит, шәааӡеит, ашколгьы хымԥада уаҟоуп шәахьҭаз, убри аҟынтәи иара аҵараиурҭала иалагеит шәҟазара дара ҳәа уҳәар ҟалома? Ааи, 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 ааи. Убри аучилишьче алоуп ҳшалагаз. Аучилишьче ҳаналага, ари Хәыта Туканович уаҳа анаҭахыкәын, рҵаҩы бзиан, ибзиан ҳазыҟаиҵон, иара убри актәи акурс инаркны аҵара, ҳарҵара дшалагаз, убысҟан иҳауз аҟазара, убысҟан иҳауз аԥышәа, убысҟан иҳауз абри шәылала ижәбоит, иара икурс аҿы актәи инаркны аԥшьбатәи акурс аҟынӡа иҳаизҳаит ибзианы. Аусумҭақәа бзиақәа ԥаҳҵо ҳалагеит, избанда, есымша ҳазыҟаиҵон, есымша практика ааны ҳаԥхьа дгыланы практика ҳҽазыҟаҳҵон, аусумҭақәа ааҳгарц азыҳәаны аҿыцқәа ҟаҵаны, убыс иҳадиҵон абри аԥхынра, аканикулқәа раан, агьи класс ҳҽагымырхаӡакәан, аучилишьче ҳҽагымырхаӡакәан аҵара ҳҵон, иара аучилишьче санҭаз иҟасҵаз аусумҭақәа роуп абри еиҳаракгьы икнаҳау. 78 шықәса рзыҳәаны аԥсуа асахьаҭыхыҩцәа аҿар еиҵагылазы убыс алшара ҳауит, 20-ҩык Аԥснынтәи Қарҭҟа ҳрышьҭит, алимитқәа ҳацҵаны, Қарҭ ҳрышьҭит, 20-ҩык ҳаҟан, сара сгәы иаанагоит, аӡәгьы днымхаӡеит, избанда, еиццаз зегьы ҳрыдыркылеит, еиццаз зегьы аекзамен ҳҭиит, ҳрыдыркылеит. Убрагьы аҵара бзианы иаҳҵон, иахьынӡаҳалшоз ала ҳхы бзианы иааҳарԥшит. Иара аӡәы, иара убра аҭыԥан инхозгьы егьырҭ амилаҭқәаны иара ҳиламҩашьаӡакәаны ҳаидгыланы аус ҳуан, ҳаидгыланы аӡәы иеицәамкәан убыс аҵара ҳҵеит, иахьынӡаҳалшоз. Нас убри аамышьҭахьы аҵара ҳаицалгеит зегьы. Аԥхьа иалгаз дыҟоуп, нас ҳа ҳашьҭахь фышықәса иҵегь аспирантураҿы инхаз дыҟоуп, егьи ҳара хәышықәса, фышықәса ҳаан ҳаналга нас. арахь ҳааит Аԥсныҟа. Аԥсныҟа шәаныхынҳәы, еиуеиԥшым аусқәа шәнапы рылакны. Ааи, ааи. Ааи, ишԥамҩаԥысуаз анаҩстәи шәара шәыԥсҭазаашьа? Ари Аԥсны ҳанааи, зегьы аҵарақәа ҳрылганы, асахьаҭыхҩцәа, сҩызцәа, аӡәы аучилишьеаҿы аусура далагеит, егьи ауниверситет аҿы аусура иалагеит, зегь абас дасу иахьыргәаԥхаз, иахьрыԥхьаз аусура иалагеит. Сара иаразнак академиа сшалгаз шықәсык аамҵыцқәаны, выставочный зал, ацәыргақәҵа зал аҿы директорс аусура саладыргеит. И аусура саналага, и убра аус зуит 20 шықәса апенсиа сцаанӡа. Аус зуит иахьынӡасылшоз ала, аус зуит, абас 150 выставка рҟынӡа абас еиҿыскааит, абарҭ асахьаҭыхцәа реидгыла. Нас выставка ҳаман, Северный Кавказ ҳашьцәа рахь иаҳгон, Нальчик оума, нас Грозный оума, нас Москва убыс, нас еиҭа Берлингьы убыс выставка ҳгеит, в 85-м году ҳвыставка «Художники Абхазии, Берлин» ҳәа акаталоггьы сымоуп араҟа. Убырҭ авыставкақәа иааҟаҳҵоз зегьы, ҳахьцоз, ҳахьаауаз оума, ара аҭыԥантәи ацәыргақәҵоума, зехьынџьара схы рыласырхәуан. Абра 20 шықәса ҵуеит абра ҳаҟоуижьҭеи. 20 шықәса абра ҳаауеит асааҭ 2-3 шыҟоу ҽынла, уахынланӡа асахьаҭыхыҩцәа ҳаизарҭоуп абраҟа. Ара 15-ҩык русумҭақәа абра иҟоуп аҭира азыҳәан. И зегьы ирдыруеит, ажәлар асасцәагьы ирдыруеит, Аҟәа инхогьы ирдыруеит, зегь абра иаауеит. Шәача иҟоугьы абра иаауеит, Гагра иҟоугьы абра иаауеит, Пицунда иҟоугьы абра иаауеит, избан дара ирдыруеит ҳара есымша аусумҭақәа шҳамоу. Насгьы асалонқәа рҿы анири уахь рыхә даҽакала иҟоуп. Ара зынӡаск ҳара аҷкәынцәа ишҭырхыз ахә ала ироуртә еиԥш абас аҭагылазаашьа ҳамоуп. Убри азыҳәан иаауеит. Иарбан зегьы усумҭақәоу еиҳараӡакгьы зыдҵаало ауааԥсыра? Зегьы зыдҵаало, ишәҳәозар, Озеро Риҵа, абри зегьы иазҵаауеит. Нас ҳаԥсабара. Ҳаԥсабара. Ахьаарԥшу. Нас аиҩхаақәа иразҵаауеит. Нас еиҳарак бзиа ирбо, абра шәышьҭахьы евкалипт ҳәа, абри евкалиптгьы бзиа ирбоит, амшынқәагьы бзиа ирбоит. Шәа шәусумҭақәа ыҟоума ара икнаҳаума? Иахьа иаасымгаӡеит, избанда заказ сыман, иацы ҩ-усумҭак рысҭеит, иахьа сахьымӡаӡеит, избанда шәареи сареи ҳаиқәшәаны ҳаҟан, ҳаиқәшәараны ҳаҟан, уи сҽазыҟасҵеит сара. Убас шакәугьы, шәара, нас, аусумҭақәа зегьы рцәыргара аус шәнапы алакуп. Абыршәала шәыла иабеит зегьы абас илганы, иааганы, иқәыргыланы, ажәлар рҿы инаганы, пату рықәҵаны, ишԥасҳәари, ргәы рмыхьуа, рхы рмыхьуа, абас имҩаԥганы, ҳаргьы убас ҳааиуеит, ҳҭаацәагьы ала ныҟәаҳгоит, ҳаҩызцәагьы ҳаргьы абас гәыкала ҳаихаҵгылоит. Ари аучилишье саналгоз ашықәсан, 73 шықәса рзыҳәан саҳәшьеиҳаб Нона, Нона лыхьӡын, дыԥсхьеит, рыцҳа лара. Абри лсахьа ҭысхит. Абас етиудного характера. И ишыҟоу жәбоит, удачно получилось. Сҩызцәагьы избазгьы, асахьаҭыхцәа зегьы иргәаԥхоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы апортретқәа усҟак иҭышәхӡом. Ааи, иҭысхуеит, апортретқәагь ҭысхуеит, аха сара снапы злаку абарҭ апеизажқәа роуп, апеизажқәа. Апеизаж атәы анаҳҳәа, абра шәа иазгәашәҭеит аӷьырак, аучилишье аҵараиурҭа санҭаз аамҭазы иҭысхуаз роуп ҳәа. Абри аучилишье санҭаз иҭысхыз ауп. Абри ботанический сад аҿы сыҟан, ҳҩызцәеи ҳареи абысҟан апрактика ҳанахысуаз, как раз убысҟан иҭысхыз ауп, абри аучилишье санҭаз иҭысхит. Ари Академиа санҭаз, иарбан курсу, уажә игәаҳҭапи? Аҳа. Актәи акурс. Аи, актәи акурс. Шаҟа шықәса шәхыҵуаз усҟан? Аҵараиурҭа шәалгахьан, академиа шәанҭалаз? Аи, усҟан 15, 17 шықәса схыҵуан. Абри аусумҭа убысҟан. Абри аҭоурых шыҟоу убри ауп. Қарҭ академиа ҳанҭаз, екскурсиа ҳдәықәырҵеит абри имени Хетигурова ҳәа, Орџьоникиӡе иахьӡын усҟан абри акартинная галереиа абаразы ҳәа, астудентцәа аԥсуаа инхоз автобус ҳзылырҩаан, ҳаиццеит. И ауха амҩа ҳнеиаанӡа ҳаангылеит абри Пушкин дахьаангылоз аҭыԥ абри, абри аҭыԥ. И абри Пушкин дахьаангылаз аҭыԥ ауп абрагьы, абра аамҭа мҩаԥигон рҳәа. Нас аҭыԥ анаҳба, убри иҭысхит абри аҭыԥ. Иахьа лассы-лассы ирҳәало арт-пленер ҳәа убас убри аамҭазы имҩаԥыжәгаз ауп. Абри аусумҭа 77 шықәса азыҳәан иаԥҵоуп. Изакәи иара, иабыкәу иахьыҟоу? Ари Тҟәарчал. Ари Тҟәарчал, саншьа Ӷьаџьыр дынхон, Мушьни Габалиа ҳәа. И убри иахь сцеит са, сетиудник аашьҭыхын, Тҟәарчал акәша-мыкәша сҭыхып анахь-арахь сҳәан. Саннеи, нас хара сымцакәан абри аҭыԥ зынӡак дара ирзааигәан, саншьа дахьынхоз Ӷьаџьыр. Абри сгәаԥхеит, ажәытә ӡлагара. Ажәытә ӡлагара абас иҭагылоуп иԥшӡаӡа. Нас садгылан аус зуеит, ашьжьымҭан салаган, где-то асааҭ 5-6-нӡа аус зуан. Нас уа ииасны ицоз сразҵааит абри аӡлагара иазтәыда, иахыда, анахь-арахь ҳәа санҵаа, абри Панти иӡлагара ҳәа иашьҭоуп рҳәеит, Панти Дарсалиа ҳәа. Нас иҭыхны иаазгеит абри аусумҭа, выставкақәа зехьынџьара рхы аладырхәуеит, даже етикеткагьы ыҟоуп, ари иара ишамоу. Абри ҵаҟатәи аусумҭа? Ари ҵаҟа аҟармара, убра абольницақәа ауп, ани убра уголок больница убри сгәаԥхан, нас убри ҭысхит убра. Иҵегь аводопадгьы ҭысхит усҟан, аха нас уа иҟаз аӡәы шьоукы ҳамҭас ирысҭеит. Ара ииашаны еилыскаауазар, иахьазы шәара шәҟазарҭаҿы еидкыланы ишәымоу аусумҭақәа раӷьырак абри шәқәыԥшра аамҭазы ианышәҵаз аусумҭақәа роуп. Иҟоума абарҭ рыбжьара уажәааигәа иҭышәхыз ҳәа? Ааи, ааи, ааи. Иҭысхыз аусумҭақәа уажәы ари аучилишье санҭаз иҭысхит, ари аучилишье санҭаз иҭысхит, абри академиа санҭаз, абригьы аҩбатәи акурс, ахԥатәи акурс, абригьы иара натиурмортгьы убыс иҭысхит. Ари аучилишье санҭаз иҭысхит. Ари анатурщица дҳаман, уа лсахьа ҭаҳхуан общий. Нас апатреҭгьы ҟасҵеит. Абрахьтәи акәакьаҿы избо аусумҭақәа, ари иаҳа иҿыцқәа роуп. Аи, ари иҿыцуп, ааи. Нас абригьы ботанический сад аҿы иҭысхит, убригьы 73 шықәса рзыҳәан. Абригьы, аригьы, ари 90 шықәса рзыҳәан иҭысхыз ауп, ари 90 шықәса рзыҳәан ауадҳара. Сҩызцәеи сареи ҳаицны ҳаан как раз убри иҭаҳхит. Абыржәы аакьыскьа абри усумҭа ҭысхит. Абри ианҭысхызгьы ара иануп, иарбан 17 шықәса, 2017 шықәса рзы, 17 шықәса. Приморская ақыҭа. Аиеи, Приморская ақыҭа абри, абри аусумҭа, абри Новый Афон хыхь, абри ахәахьы ухаланы, зынӡак сабааҿ унаӡаанӡа убра смотровая площадка ҳәа ахьыҟоу, убрантә иҭаҳхит. Сҩыза Тимур Аҩӡбагь дыҟан, как раз иаргьы иҭихит, абри ҭысхит, ишԥасҳәари, исықәҿиеит абри аусумҭа аҟаҵара. Аи, да, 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 аи, аи, усумҭа, да, зегьы иргәаԥхоит, авыставкаҿы иҟан. Иахьагьы ари аусумҭа сесӡам, частный коллекционер итәуп, сиҳәан абас, абааԥсы, сҳәеит, мышкы абас асахьа Иахьатәи ҳҭыхрақәа раҳаҭыр азы шәусумҭақәа идышәкылеит, ажәакала. Иҵегьы ирацәаны иҟоуп сусумҭақәа, Российская Российское посольствоаҿ иҟоуп сусумҭақәа, абри Григорьев даныҟаз аԥхьатәи апосольство анаатыз Аԥсны, иара иакәын еиҳабыс иҟаз, абас аусумҭақәа, 10-15 аусумҭақәа дааны специально иалхны апосольствоаҿ икнеиҳаит, иахьагьы убра икнаҳауп. Уажәы аусумҭақәа сышәҭ, ара ателевизорла ҳаддырбоит, анахь-арахь ҳәа срыламлеит. Еилкаауп. Исымала ҳаилгап сҳәан, абас сҽааныскылеит. Абарҭ арамкақәа исзанымҵаз аусумҭақәа роуп, акварельный аусумҭақәа ишыҟоу жәбоит. Ааи, еиҭа абас иҟақәоу. Абри абас иҟоу, абри абас иҟоу. Абарҭ зегьы акартина дуқәан дараха. Абри анатиурморт агалереиа анбылуаз иналаблит, ицеит, рыцҳа, абри анатиурморт бзиан, уаҳа аҭахымкәа. Так, абригьы. Так, аусумҭақәа. Абригьы. Абри аусумҭа абаҟоу уажәазы? Ари ицахьеит уа, Питер Леуарса Быҭәбеи сареи акартинақәа ҳаман ҳаҟан аибашьра ҟалаанӡа, абарҭ зегьы убрахь изгақәаз роуп, уа иаархәеит. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа шәыстиль аҽаԥсахуан, ииашаны еилыскаауазар. Аиеи, аиеи, ибымбои. Ааи, ишыҟоу. Аригьы убыс, аригьы убыс. Так, аригьы убыс. Аусумҭақәа бзиақәа, арҭ зегьы апатреҭқәа ааҵаны исзынхеит. Абригьы. Дара аусумҭақәа ахьыҟоу адунеи иалаԥсоуп. Адунеи иалаԥсоуп, абри ишԥасҳәари, сҩызцәеи сареи есымша ҳахьеицныҟәоз аусумҭақәа авыставка аннаҳгалак, Урыстәылантәи иҟоу даауама, Бельгиантәи абра ԥҳәыск дыҟан, Катиа ҳәа, убри мацаразы ҳусумҭа алхуеи, Тимур Аҩӡбеи сареи ҳусумҭақәа. Убра ОНА аҿы инаҳгон, иаархәон. Нас абри аусумҭа, так, абри аусумҭа агалереиа анбылуаз иалаблит, акварельная работа, натиурморт абри и абригьы. Абри аҩбатәи. Абра иаҳҳәап, мышкы ҳанымаалакгьы, ишԥасҳәари, ҳгәы абра иҟоуп. Ара ҳанымаауа убысҟаноуп, ақәа анауа, ма џьара ԥшак асны, ма џьара, ма ацәгьа-абзиарахь ҳанаго, уи акагьы узыхҳәааӡом, аха агьи 10 минуҭк аамҭа бжьаҳажьӡом, абра ҳаҟазароуп. Абра ҳаауеит, зегьы абра сҩызцәагьы абра иҟоуп, 10-ҩык, 15-ҩык абас ҳаилатәоуп, иахьа иааиуа асасцәагьы ииасны ицогьы аԥсшәа ҳарҳәоит, иара асахьаҭыхыҩцәа зусумҭақәа ыҟаӡамгьы, зегьы абра иаауеит, ҳарҵаҩцәа абра иаауеит, зегьы абра иаауеит. Абас ишԥасҳәари, ирҳәо уиоуп, Малый Арбат ҳәа иашьҭоуп. Малый Арбат ҳәа иашьҭоуп, зегьы ргәы иаахәо, аҳәынҭқар иҳаиҭаз аҭыԥ ауп, атәарҭа ыҟоуп, агыларҭа ыҟоуп, ҳподставкақәа ыҟоуп, зегьы ыҟоуп, ажәлараа иҟоу жәбоит. Ишԥасҳәари, уаҳа аҭахымкәан ҳманшәаланы ҳааиуеит. Аибашьра анеилга, асахьаҭыхцәа абра ҩба-ҩба чах ҳарҭон, Союз художников аҟынтә аибашьра анеилгаҵәҟьаз. Нас арахь аҭаацәа, арахь аҩнаҭа, арахь изхысҳәаауа, ахныҟәгара абас инаҳзыцәгьаха, абра ПВО ҳәа иҟоуп, авоенная санаториа, убраҟа аԥсшьаҩцәа аара иалагеит. Нас убра снеин, аҳәара ҟасҵеит, абас сҩызцәеи сареи акартинақәа абас иааганы идҳарбар ҟалома, ҳхәаахәҭра ҟалома ҳәа анрасҳәа, шәааи ҳәа ҳарҳәеит, ҳнеит. Нас убра иадыркаанӡа убра аус ҳуан. Есыхәылбыҽха убра ҳнеиуан, ҳусумҭақәа ҳаргылон. иахьа иаархәон, уаҵәы иаархәон, изхысҳәаауа, убри ала ҳхы ныҟәаҳгон дара иадыркаанӡа. Нас изыхҟьаз ҳзымдырит, иадыркит убри ПВО. И нас убри ашьҭахьы абра аберег аҿы, колоннада ахьыҟоу, убраҟа ҳҭыҵит аусура. Избанда, аибашьра ҟалаанӡа абри 85 шықәса рзыҳәан абри Горбачиов данарҭа, асахьаҭыхцәа рзыҳәан, ани рзыҳәан зегьы аԥсеивгарҭа ҟалеит. И нас убра ҳнеин убысҟангьы ҳкартинақәа ықәыргылан иаҳҭиуан. Аибашьра аԥхьатәи. Аиеи, ашықәсқәа. Уи аибашьра аԥхьатәи, иеи. Котляров ҳәа дыҟан ахудожник, Арканиа ҳәа дыҟан, ахудожникцәа бзиақәа зегьы, Леуарса Быҭәба, зегь ҳусумҭақәа ҳҭиуан зегьы, ишԥасҳәари, аибашьра ҟалаанӡа убра ҳаҟан. Нас ари ПВО надырк аибашьра ашьҭахь, нас еиҭа ҳҭыҵит ҳҭыԥ ахьы. Иахьагьы администрациа усҟан Лабахәуа иакәын еиҳабыс иҟаз, агород еиҳабы. Убыс ҳаиҳәеит, иахьышәҭаху, иахьышәгәаԥхо абас шәгылаз ҳәа анҳарҳәан, уажәы ҳахьгылаз зынӡак аҭыԥ ылхны, абас ҳааганы ҳдыргылеит. Нас Ешба данааи еиҳабыс ақалақь аҿы, уигьы дақәшаҳаҭханы, абас гәыкала амҩа ҳарҭеит. Иахьа абра 10-ҩык, 15-ҩык асахьаҭыхцәа аԥсуаа убра ҳкартинақәа ҳҭиуеит. Аҟаза изыҳәан еиҳагьы иманшәалазар акәхап, иҟазарҭа дыҩнымҵкәа аусумҭақәа раԥҵара. Аиеи. Изҭиуа даҽа шьоукы имазар. Аха уигь иашоуп, уигь иашоуп, даже сара исҳәарц исҭаху уиоуп, сара сусумҭақәа беит, уа ацәгьагьы ыҟоуп, абзиагьы ыҟоуп, зегьы, аха сара гәыкала иҟасҵаз аусумҭақәа роуп. Саргьы убыс сусумҭақәа иаархәозҭгьы, иаҳҳәап, иахьеи уахеи саргьы ара сааӡомызт, аха дасу анс иҟоу бзиа ибоит, егьи даҽакала иҟоу аусумҭа бзиа ибоит, убри азыҳәан аилаԥса аныҟоу, акы умҭир ҟалаӡом, акы аарымхәар ҟалаӡом. Уи зегьы ҳахәо. Шәара шәхаҭа ҟазак иаҳасаб ала бзиа ижәбо, нас, иара ахырхарҭа ҳҳәома, аформат ҳҳәома, иаҳа ишәзааигәои, абри атуристцәа еиҳа ирҭаху иабанӡа еиқәшәо? Иарбан картиназаалакгьы иара аҿҳәара амоуп. Абри убыс иҟоуп акартина, мышкы ицом, ҩымш ицом, хымш ицом, аха аԥшьымш раан ауаҩы даауеит, абри акәын всю жизнь ждал ҳәа иаашьҭыхны игоит. Абас ауп ишыҟоу зегьы. Акартина цыԥхьаӡа иара аахәаҩ дамоуп. Иарбанзаалакгьы. Сара зыӡбахә сымоу абри схазыҳәан ҳәа абас шәаалатәаны иҭышәхуа, иҭышәхуа иара убас атуристцәа рзыҳәан иҭышәхуа абанӡеиԥшым? Иа, зегь дара роуп, зегьы гәыкала иҟаҵоуп. Избанда абас мазок анагәырха, аусумҭақәа аус анууа, уи, значит, иаразнак ауаҩы ианибаалоит асахьаҭыхымҭа. Абас цәаҳәак агәырхар, да, иаразнак ауаҩы ианибаалоит. Аусумҭақәа зегьы ихәыҷума, идума, гәыкала инагӡаны, гәыкала иахыркәшаны, аҭыԥ иқәҵаны, арамка ианҵаны, ирԥшӡаны ианаугалак, уи ахаангьы удхалаӡом. Аусумҭа иаразнак, ишԥасҳәари, подаркас иаархәоит, рхазы иаархәоит, насгьы абра выпускной иоума, ма асас данаалак, ма аделегациа анаалак, зегьы абра иааиуеит, зегь ҳамҭас ирырҭоит, аԥсуаагьы, аурысқәагьы, зегьы абра иааиуаз зегьы абас ҳа ҳардыруеит, 20 шықәса ҵуеит абра. Насгьы убыс сынтәа иаазхәаз аусумҭа, ҽаангьы еиҭа иааихәоит, ҽаангьы еиҭа иациҵоит. Сгәы ҭынчуп, ахәыҷқәа рганахьала ҩыџьа аҷкәынцәа сааӡеит, аиҳабы Ленинград медицински академиа далгеит, военный медицински академиа, иахьа аус иуеит. Аҷкәын еиҵыбгьы аҵара далгеит, уигьы экономически далганы, уигьы аус иуеит маншәалан. Урҭ рганахьала сгәы ҭынчуп. Ҳаргьы ҳақәрахь ҳааихьеит уажәшьҭа, ахәыҷқәагьы акрыгамкәан иҳааӡеит, иҳалшоз ала, ишҳалшоз ала зегьы ршьапы иқәҳаргылеит. Иаҳҭаху убриоуп, ахьмыӡӷ рымгартә, иахьыҟоу аус руа, аус ахьыруа, иахьыҟоу аколлектив аҿы, абас ишԥасҳәари, гәык-ԥсыкала еихаҵгыланы, гәык-ԥсыкала бзиа еибабаны, гәык-ԥсыкала иахьыҟоу, ахьмыӡӷ рымгартә еиԥш, абас гәыкала, абас исҭахуп. Аҟазара аганахьала? Аҟазара аганахьала сара, егьа уқәра ыҟазаргьы, аҟазара ахаан угәы хшәаӡом. Сара убыс сгәы иаанагоит. Избан, аамҭа анцолак саргьы абраҟа идуума, ихәыҷума аусумҭа ҟасымҵеи, иаразнакы еиқәыршәаны арамка ианҵаны ауаа рахь ицәырызгоит, ицсырбоит, азаказ сызҭо, азаказгьы ҟасҵоит. Избан, ари ҳаздыруа 20, 30, 40 шықәса ҳаздыруа, аӡәы анс иҟоу иҭахуп, аӡәы арс иҟоу иҭахуп. Насгьы аӡәы иџьабаа ануду, убригьы подаркас иҟауҵароуп, убригьы подаркак ҟаҵаны ируҭар, нас убригьы ргәы иаахәо. Сара ирацәаҩны обещаниақәа рысҭахьеит, аӡәык-ҩыџьак ауаа бзиақәа, макьана исызрымҭац, аха саҿуп аҟаҵара, урҭгьы сахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит.